Poème d'Arthur Rimbaud, lu par Équilivre, livre audio. Jeune ménage. La chambre est ouverte au ciel bleu turquin, pas de place, des coffrets et des huches. Dehors le mur est plein d'aristoloches, où vibrent les gencives des lutins. Que ce sont bien intrigues de génie, cette dépense et ces désordres vains. C'est la fée africaine qui fournit l'amure et l'hérésie dans les coins. Plusieurs entrent, marraines mécontentes, en panse de lumière dans les buffets. Puis y reste, le ménage s'absente, peu sérieusement, et rien ne se fait. Le marié a le vent qui le floue. Pendant son absence, ici tout le temps, même des esprits des eaux malfaisants entrent vaguer aux sphères de l'alcôve. La nuit, l'ami, ô la lune de miel, cueillera leurs sourires et remplira de 1000 bandeaux de cuivre le ciel. Puis ils auront affaire aux malins rats. S'il n'arrive pas un feu follet blême, comme un coup de fusil après les vêpres, ô spectres saints et blancs de Bethléem, charmez plutôt le bleu de leurs fenêtres. 27 juin 1872. Bruxelles. Juillet, boulevard du Régent. Plate-bande d'amarante jusqu'à l'agréable palais de Jupiter. Je sais que c'est toi, qui dans ces lieux mêles ton bleu presque de Sahara. Puis comme roses et sapins du soleil, et lianes ont ici leurs jeux enclos, cage de la petite veuve, quelle troupe d'oiseaux, ô iao iao. Calme maison, ancienne passion, kiosque de la folle par affection. Après les fesses des rosiers, balcons, ombreux et très bas, de la Juliette. La Juliette, ça rappelle l'Henriette, charmante station du chemin de fer, au cœur d'un mont comme au fond d'un verger, où 1000 diables bleus dansent dans l'air. Blanc-vert où chante au paradis d'orage, sur la guitare la blanche irlandaise. Puis de la salle à manger guyanaise, bavardage des enfants et des cages. Fenêtre du duc, qui fait que je pense au poison des escargots et du buis, qui dort ici-bas au soleil. Et puis, c'est trop beau, trop, gardons notre silence. Boulevard sans mouvement ni commerce, muet, tout drame et toute comédie, réunion des scènes infinies, je te connais et t'admire en silence. Est-elle aimée aux premières heures bleues, se détruira-t-elle comme les fleurs feu, devant la splendide étendue où l'on sente souffler la ville énormément florissante? C'est trop beau, mais c'est nécessaire, pour la pêcheuse et la chanson du corsaire, et aussi puisque les derniers masques crurent encore aux fêtes de nuit sur la mer pure. Juillet 1872. Fête de la faim. Ma faim, âne, âne, fuis sur ton âne. Si j'ai du goût, ce n'est guère que pour la terre et les pierres. Din, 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 je paie l'air, le roc, l'éther, le fer. Tournez les fins, paissez fin, le pré des sons, l'aimable et vibrant venin, déliseront. Les cailloux qu'un pauvre brise, les vieilles pierres d'église, les galets fins des déluges, pins couchés aux vallées grises. Mes fins, c'est les bouts d'air noir, l'azur sonneur, c'est l'estomac qui me tire, c'est le malheur. Sur terre ont paru les feuilles, je vais aux chairs de fruits blettes, au sein du sillon je cueille la doucette et la violette. Ma faim, âne, âne, fuis sur ton âne. Entends comme brame, près des acacias, en avril la rame, viride du poids. Dans sa vapeur nette, vers Phébé, tu vois s'agiter la tête de saint d'autrefois. Loin des clairs meules, des capes, des beaux toits, ces chers anciens veulent ce philtre sournois.
Or, ni férial, ni astral, n'est la brume qu'exhale ce nocturne effet. Néanmoins il reste, Sicile, Allemagne, dans ce brouillard triste, et blêmi justement. J'espère que tu as apprécié ce moment de poésie, et je te dis à bientôt pour une nouvelle vidéo. Abonne-toi.